Haino hai sak sakno kotok soroi thwikha bisi 45 umorni khoroksa borok. Bini mung Sudhangshu Sil, patimung Koilasohor Bulapasa amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Koilasohor thanani police. Patimungno twiwi thwinaini bwta Biplab Sil saka, salbrumni haikheno phalnogo samung khlaiwi tongmani hwnwi. Abo hai joraono bini phalnogo kaisa phone sokphaikha bini buphayung. Kwcham town hall ni nokani ceiling fan o kotok sorojak hwnwi. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha bwta Biplab Sil. Aboni yagulo Koilasohor thanani police no rohorjakha koktwma. Koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Koilasohor thanani police. Aboni yagulo police mang kwthwino tikhlai postmortem ni bagwi rohorkha Unakoti Hangkor sakhamnogo. Yang tei khaksa phaising patimungno twiwi bwta Biplab Sil teibo saka, thwinai Sudhangshu Silni bwsala khoroksa tongo hwnwi, haiphano kok banglaiwi bisi si swkangno bwsalano twlangwi bihik nokni ongkhorwi thangkha hwnwi. আমার বড় ভাই। বাড়ি কোন জায়গায়? বুলাবাসা। কি কারণে আত্মহত্যা করতে পারে? আমি কিতা জানি, আমরা তো বাসার লগে যোগাযোগ নাই, হঠাৎ হঠাৎ যায়, আইও এরবার বাসা থাকি। বাইরে বাইরে থাকে? বাইরে বাইরেই থাকে। বাড়ি ঘর আসলো, ঘর আসলো, বেচে আইছে, ঘর বেচে টেচে আইছে। তার বয়স কেমন? ওইটা 50-49 হইব। বিয়ে শাদী করছে? বিয়ে শাদী করছে। বউ আছে? বউ তো মানে 10-15 বছর আগে তারার মানে ফ্যামিলির সমস্যা লাগিয়া বউও বাইরিয়া গেছে কি, ছেলেও বাইরিয়া গেছে বাড়ি থাকি। হেও শুধু রইছিল, হে যা আগরতলা গেছিল জানি না আমরা ঠিক, আমরার লগে যোগাযোগ নেই। আমরা জানি না। হ্যাঁ, আইসলো যেন আমরা জানি। তখন কৈলাসহর প্রায় আজ থাকি 2-3 বছর আগে আইসলো। এখন কই থাকে এটা জানেন না? না, এখন থাকে ঐশ্বর্য লজ শুনছি আমরা থাকতো। হয়তো। ছেলে বউ স্ত্রীর সাথে। ছেলে কোন জায়গায় থাকে? ছেলে আগরতলা। আইতাছে ছেলে, আইতাছে। কটার সময় ঘটনা ঘটছে? আমি কিতা জানি, আমরা জানি নি। আমরা তো জানি না। আমি তো দোকানে কাজ করতাম, করতাছি, হঠাৎ সবে ডাকে। আপনারা এখন জানছেন? ওকে। আপনার নাম? আমার নাম বিপ্লব সিং। Paithago postmortem paimani yagulo mang kwthwino nokni bororokno yapharjaknai patimungno twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.